Yang kuat dong. Itu udah orang cekak, mantunya cekak juga. Udah dong, lawan, lawan. Sekarang kukut lawan omongan, nggak mungkin. Makanya. Sekarang mu, Jangan sampai dia masuk ke dalam. Gua pendekar kan? Iya. Pantang mati. Bener. Sekarang lu jalan dulu ya. Dia nomor 2, nomor 3 gua. Ya! Pendekar duluan. Masa yang belain belakangan? Kalau pendekar mati, habis. Lu duluan. Ya kalau habis ceritanya ganti lagi nanti. Nah. Eh, pulang. Siapa yang keluar duluan isep bolnya. Aduh, ini repot ini. Lu pendekar lu moak lu. Hai, yang ada di dalam keluar semua. Ini gua mau keluar, lu nggak denger. Keluar. Cepetan. Cepetan dong. Giginya keluar. Gua dipanggil lu. Eh, Mir. Bagaimana perjanjian? Duit? Bener kan? Lu ngerasa gua takut sama lu? Dulu gua takut, sekarang gua berani, tahu nggak? Syukur, syukur. Keluarin, keluarin. Keluarin apa pelotak lu bejat? Gua kagak takut sama lu. Gua punya pendekar sekarang tuh, apalagi sama lu sepitil, tahu nggak lu? Hah? Gua diem aja sih, Gan. Mir, ini bukan tandingan lu. Emang ketahuin bengek pakai begini-beginiin. Maksud gua mengagul. Min, kenapa? Lu berani nggak ngadepin ini? Takut, takut, takut. Takut? Takut. Karena belum ada ilmunya. Ilmu dari mana saya? Jangan bilang-bilang orang. Tenang, Ra. Lu makan. Cabe ini kan? Cabe. Sama kata tales. Cabe. Ini diapain? Lu makan. Nanti pas begitu Pegang. Saya, pas begitu saya makan. Ini supaya lu berani. Ini apaan nih? Kekili kuping gua. Bau. Hah? Bau. Apa? Bau. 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 Ini cabe nanti siapain? Makan. Nanti begitu makan cabe dia nanti menyerah. Lah kagak, lu kepedesan. Ini saya takut dong. Saya takut, saya takut. Adepin, Ra. Saya takut. Lawan, lawan. Beres. Ngapa sekali nasi ambil lu pegang? Hah? Apaan? Apaan? Lu maju kalau berani sama gua. Udah tangkap, udah tangkap. Lawan. Tenang, Dok. Tibang si maling yang bininya bengek. Nih yang ngadepin. Berantem gua nggak larang. Jangan ngatain bini gua nonton dong sama gedek. Oh, kenal dia, kenal. Tahu. Datang-datang udah bengek ini, bukannya bengek bininya, cacingan. Tikus sawah, lu maju kalau berani. Ceking, yang listrik, maju lu. Kesetrum lu. Ya, nah ini bener. Iya, yang dari gua nih. Nggak kena kan? Bener, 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 bener. Bener. Iya. Nggak kena kan, kaki lu gua angkat, ah. Ya udah jangan kayak dong cekek, cekek. Kapan ketangkepnya dia? Lu main curang lu. Main curang gimana? Begitu gua tendang, lu ngangkat kaki. Nah, kalau gua angkat, gua jatuh. Pastinya lu diam. Yang dari gua keluarin. Jatuh. Ya, jatuh. Lu silatin dari gua kan? Iya. Mir, Mir. Silatin. Bangun, bangun lawan. Aduh, bisa gua pecah, Mirna. Gua bayar mahal-mahal. Masa pendekar bisulan? Macem-macem. Oh, lu ngeledek. Silatin dari gua jangan campur. Jangan campur. Jadi diaduk aja. Jangan campur silatin dari gua. Jangan campur. Udah rorot. Orang gua bambu. Itu pelan-pelan begitu. Maju. Nah, kena, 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 kan, kena, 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 cekek, cekek, kena, kena. Ribut ya. Kena, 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 kena. Rasain, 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 rasain. Nyebur. Rasain. Emang kalau kura-kura tempatnya emang di air. Percaya? Percaya. Ilmu goblok semua gua turunin. Hah? Ini kumisnya ketinggalan. Itu kentang di sini kentang. Wah, kentang sepikul di belah tiga. Lah berantem dagang kentang. Lu tukang, gua tukang. Berani pukul bisa gua jaga. Iya. Berhadapan sama gua lu mesti banyak amal lu pada orang, sebab lu bakal mati. Oh, iya. Pendekar ada yang amal apa? Ada, boleh, pendekar gua boleh amal. Terus. Sama gua nggak usah banyak omong, yang penting belekai. Gua nggak belekai 2 hari aja sama gua. Ini jin mana sih pakai belekai? Berkelahi. Berantem, berantem, maksudnya berantem. Berantem, berantem. Cuma dia ngomong pakai belak. Lu tahu? 3 tahun masuk dalam penjara. Walah. Gara-gara berantem? Nyolong ayam. Ya kalau ada juga orang 3 tahun masuk penjara gara-gara berantem gua bacok orang, lah nyolong ayam mah pantas gue juga. Muka gua pas cedet-cedet begini lu kata jangan sembarangan. Oh, dibacok orang? Jatuh dari kereta. Ini kagak yang beres ini. Ayo, tangkap, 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 tangkap. Wah. Perasaan saya barusan lagu dangdut. Makanya nggak joget. Mulanya kayak yang sering ribut dangdut. Sering ribut dangdut juga ini bukan dangdut. Ayo, tangkap. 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 Hei, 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 hei. Percaya ilmu gua manjur? Percaya, percaya. Asal jangan masuk bui gara-gara nyolong ayam. Ini bagus. Tenang, lu jangan keluar dulu, ntar keluar bawa darah. Hah? Menyamuk. Tenang. Gua mah nggak tahu tenang. Kali ngasihin cabai lagi. Awas. Tangkap, tangkap. Oh. Ini lu nendang gua. Oh no, oh no. Tendang sama dia, ditendang sama dia. Nggak apa-apa, pendekar ilmunya belum semua. Ditendang dia mati. Hei, hei, sik, sik. Boleh, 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 boleh. Udah, udah. Nah, lu tadi di atas ya. Apa? Sekarang lu, ha? Ayo lu. Lu mau ngelawan gua lu. Aduh. Pendekar nangis. Ampun, ampun, ampun. Tapi kita udah di air begini, ya nggak? Di atas kita boleh musuhan. Ntar lu, saya mau lidah dulu. Lu tuh gua tahu masuk lumpur. Nih. Jangan diganggu, pendekar lagi tidur. Dosa. Hah? Berapa lagu lu. Dia pakai soal silat. Mana baut? Baut. Besi. Buat lalap gua. Ini apa nih semprong nih? Nih. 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 Perte. Aduh. Mandi lagi, Perte. Lu ngapain lu? Astagfirullahaladzim. Ngimpi saya, Perte. Hah? Ngimpi. Ah, daun tidur sih makan. Ngimpi. Saya ngimpi pakai baju putih, celana putih. Berantem sama ninja. Ntar makan di warung. Ninja. Berantem. Berantem saya. Ninjo. Upi. Dari ninja lo. Ninja, berantem sama ninja. Berantem ninja saya lemparin. Blung. Mungkin mati, Perte. Ya, sini lo. Pak Lurah nyuruh ke kantor. Maranin lo. Saya basah begini bagaimana? Basah. Pak RT saya disiram bukan dibangunin. Yuk. Sekarang. Nggak apa-apa nih saya basah. Ya, hilang teng-teng apa? Ini bertenteng yang dipakai. Dasar.